Қалқан дұрыс болады. Жігіттер, оларды жақсылап қарсы алайық. Ғажайып аралда қалар, біздікі болар. Қорықпаймыз біз, сендер көніңдер, шегініңдер. Бұл аралдан қанеке кетіңдер, қанеке кетіңдер. Осында біз тұрамыз, бізді ешқашан қорқыта алмайсың. От жалын шашса қаман қалмайсыңдар. Міне осылай күннің орында ясты, отты жалында ясты. Жалынды шашсақ егер, сендерге қауып төнер. Еді? Мұның ұшы қиыры жоқ сияқты. Барлығын сәтті аяқтаудың бір амалы болу керек.